Naam, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu ikao amba nde murungao harumwa i CDN, Comores Dunia News, pamoja na Light FM, pamoja wajau na Comores TV, pvwadzima wajau na Habari za Comores. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu, leo tsidja pvanu baanda ili amba wami tsidungu djibu wantru, hasa tona mtsidungu djibu wantru. Wami tsidungu djibu wantru wala guwa utu, ba, ba, ba. Be leo, harumwa affaire ya Akibaruni pvanu. Pvwa wantru wadjipermeteo. Pvwa wantru wadjipermeteo. Wahi lidza wantru na utsopva wantru adabu. Wapvo yedi anipermete tanaja pvanu, nidjo rongoa wana makalima, watiti, ha mwananyasi, ikao amba waye ka Maore ari, irongolwa Abega, bo mta tsidungu mvulishia, lakini be wantru wengi wo kala untila zi video zahe. Kakula video ya ulihidza, ya usafihi, wantru wengi wo unvilishia yayo. Enge tsike makalima yahe ikao amba, nde ayarongoa. Ya usafihi, mtrumshe wahe daula Madamu Ambari. Ya usafihi, Nour El Fath. Ya usafihi, Lukman. Nuhambiye mwananyasi Abega amba wami tsaparo udjibu, rangu ulo wapvo ulihidzao ina maha na maha, au unlihidza wami, personnellement, wodjo ningia zibani. Be tsaparo dja pvanu amba ntsudjibu kalima litsoko lontsi lapasana na insulte. Mana, zo tsi nde zarentsi pvanu, harumwa ze réseaux. Harumwa ze réseaux zini, rikapva, rentsiwa pvanu, renlimishane, rentsiwa pvanu, amba ndrongoo ndjema zidjiriwo, na mbovu zidjiriwo. Lakini be karadja pvanu, ha bangano la kimafitsi. Leo harumwa affaire ya Akibaruni wami tsingia, mana tsitsidjuwa mwando bila mwiso. Tsitsidjuwa mwando bila mwiso, na kakula mtru ayalo impliqué harumwa ye hadisi ini, sirikali itsorenga dhwamana zayo, kula katwa mirongo. Be, le fait ya ukamba leo mwananyasi unu alo Maore, asidjipermete, harumwa affaire ini, ahimgie Madamu Ambari zibani, kasona amba ule sasa na mmahe, kasona amba ule sasa na mtru kamba tushina mze, leo ahi, ahimsafihi, ahirimwambie makalima pewu. Na ridjane amba ndepvo msika o Lukman, msika ona Nour El Fath umfanya uri chiffon. Zo, ondra tudjarongoa amba ile mabeya yaho, be letsi mabeya yaho tata hata mana kusina djirima ya upara wantru marde wali, djirima yaho. Be leo, wakati leo tsuka amba leo mrenge muhuu wa idaula Raisi Azali Assoumani, ikamba nde aritrendeya. Umrenge mtrumshe wahe, umfanya shintru kashina mana. Umrumiye harumwa affaire ini, ikao amba Madamu Ambari yinta tsamfira amba asidjuwa mwando bila mwiso. Ukentsi wahi, himsafihi na umtria harumwa complicité zahe na umwana wahe Nour El Fath, za umrumiya harumwa hadisi ini. Nuhambiye amba mwananyasi Abega maesha yo miwa, eshelea. Maesha yo miwa na pvapvo Maore pvapvo uliyo kusi nde Farantsa. Maore uliyo kusi nde Farantsa bila kusi Marekani. Wamotso haparuhana harumwa isiwa sha Ndzuwani shini sha Komoro djo hukumulwa. Utsoparuhana wakati nde uwo uwo. Kutsomenya wantru ta wakati. Kutsomenya wantru ta wakati wa uparuhana. Udje pvanu djo hukumulwa haze insulte ndziro. Hama kalifu ya pewu ikamba ndo mrumiliyao Madamu Ambari. Umrumiliyao na Azali na wana wahe. Mwambe amba siasa tsi nde namna iyo. Siasa tsi nde namna iyo. Siasa tsi ukamba wantru washe pvanu washe fedhihiyana, wepvwana sheo wa fedhihiyana. Leo wasi karisirongoa amba zo zahidjiri, zo zidjiri ndjema. Zidjiri nayi. Mana hata wa mtoni, nikaza ndjivia. Ya madisi yadjiri ya Akbar namna yarendesheha. D'ailleurs, uhula wa mtru tu alawe rangu Egypte ashe pvanu, adja fanye procès. Iyo, hawasi, wasi makomori hanya, wasi takarengwa fete, harumwa ndrongoo ndezo. Apvo leo, ndrongoo mada zinu wa mtsi kaza ndjivia namna zahidjiri, na baadhwi za wantru ikao amba ndo wazidjirisha, lakini, be, risirenge hadisi ini ratsopvona adabu, rangena zibani, rangena nguoni. Ha ndrongoo ikamba kusidjuwa mwando au mwiso. Donc, pvapvo ntsani irongoa hadisi ini. Amba leo neka hadisi kusidjuwa mwando bila mwiso mtru kateze mtru adabu. Wo mrongoleya Nour El Fath mahadisi mengi, pvapvo ikao amba twabiya za pewu kamba nde yasifanyao, ikao amba Nour El Fath we kasi nazo. Nour El Fath wami mwenshi esha Ndzuwani pvanu, parfois wami kaona wayi wakati mwengi. Harimwa l'hôtel alalao. Wayi recevoir délégation pvapvo tamkini labda minuit au 1 heure du matin mwamtsa udalalao. Aisha Ndzuwani pvanu, mwamtsa uleka para nafasi. Zo délégation, 1 heure du matin na 2 heures du matin, mwamsa udalalao. Nour El Fath Azali. Wamu mwenshi. Mwana wakati mwingi kamba tsana ye bavuni. Nour El Fath wamisho imana asubuhi. Tsende pvana lalao. Amba ile 6 heures. Wejo hima Nour El Fath. Weka mba bo mlongo haya aho ani aswali, aswaki. 6 heures, wakati marde uwo. Mtru alalao 1 heure na 2 heures. Tsatsujo nenda asubuhi na ndampara na mtru mama shamburu naye. Au ndapara mtru mama mbasilawa. E mtru mama ono we mrenga wakati ntrini. Amtia shamburu no vavo, we mtowa wakati ntrini. Abega, sirudi rwanu hwambia mba mtsaparo lagwana wawe, mtsaparo djibu, zo zilo kamwe zorongowa vavo. Be makalima yaho ukamba ndo yarongowao. Ala kuli hali yeka asi makalima yaho ukamba usideliansi. Ya makalima yarongowa tsi makalima mba usideliansi be, ya makalima yaho ukamba usimenya sharafa sha intsi. Mana leo SGG, ulide wa pvili wa muhuu wa idaula harimwa ntsi za nyawe. Secrétaire général du gouvernement, ulide umuhu baanda ya mfalume ude waye. Mana leo neka mfalume audhuriha, lazima ni SGG, waye ndarengawo ibadala ya muhuu wa idaula. Enge vavo uwo mtru lazima rimustahi. Kesi ya utosha, harimwa intsini. Uwo mtru lazima rimustahi, hazi namna zontsi, harimwa intsini. Uwo tsi mtru amba lazima ni leo, pvwaparwa na mtru fudjari. Au pvwaparwa na mtru amba asikamba matin et soir kasina hazi toko yontsi ndo umsafihi, umsafihi na mmahe, usafihi na bahe, usafihi na wantru ikamba ndo wamlea. Zo tsi sharafa za udeliansi. Zizo tsi sharafa za udeliansi. Umenyefu. Mana leo, wantru kawaharaya, isirikali kaharaya pvwasike maopoza, ya opoze, mana ketsu djaka mara mwantsi pvwasike maopoza. Be opposant wejo namna ikao mba adai haki zahe, wejo namna ikao mba adai, namna ikao mba de, namna zumani adai zo zilo kamba de maranya wastahao. Yo haki. Lakini be opposant ikao mba de yo asidji pvaruhusa. Asidji désordre. Angia muhuu wa idaula. Angia mtrumshe wa muhuu wa idaula. Angia uwana wa muhuu wa idaula. Awafanya shintru kashina mana. Ta wakati tsoka wamba mtru aja sikwa. Asuhukumulwa ha makalima yahe kamba de arongowa. Ah! Azali dictateur. Andrisa hububuwa wantru. Andrisa huwa wantru. Mana trongo nyengi ta Azali weta kaziji. Ne trongo zo werengwa amilidziwa zo uju. Trongo nyengi weta kaziji. Be leo, ulihidza, yo tsi tafsiri, mana tsi de waye tu, ba baadhwi za wantru kamba, wari mazirezo, wao kawaono kawakia, umlihidza toni na bahe na mmahe, ikao mba mtsaparo sha pvanu na lihidza mtru na bahe na mmahe, umlihidza toni na ananyahe na mshe wahe, ikao mba tsaparo sha pvanu na lihidza mtru na mshe wahe, womlihidza muhuu wa idaula, womlihidza mtrumshe wa muhuu wa idaula, enge vavo mahadisi yani, narendere hiya kadza kifudi ngosi. Rambie wajau, na muhuu wa idaula Rais Azali Assoumani. Amba, zitrongo zina halahala sana za hizidi, baadhwi za wantru. Wasena wa hizidi, husafihi, humenya sharafa sha intsi. Eba tsi kairi wantru wanu waje ulwashawiri pvo. Tsi kairi wantru wanu waje ulwashawiri pvo. Zinu tsi haki. Tsi haki, harimwa affaire mardeni leo, ikao mba rina deuil. Mana ini deuil. Pia ya Makomorien. Mdjo pare mtru mwana Mkomori, aja triyo fitna oharivani. Aja manise wantru, aja manise daula. Aja triyo wengefu, mana leo wakati tsoka wamba leo wanadamu pia wakia, au wasenshi, wakia mba Nurul Fatihu, au Lukmani, au Azali, accomplice harimwa ezi hadisi zini. Wo umani, wo vavo asitria umani na humenya sharafa sha intsi. Yo tsi haki. Yo tsi haki, mana itso jo ikiri amba ta wantru wanu wo. Neta hadisi ni wo kawaiji mwandro bila mwiso. Tsi warongolea. Mana mtsikana wao. Lao leo naka vavo kali yarongoa amba leo neka bweni unarongoa amba ami lagua na mwana wa Azali. Yo, hulagua na mwana wa Azali yeka atosha. Ika amba vavo mwana wa Azali asimwambia amba enda uwe mtru. Yo ka atosha. No wasi karisijua zitrongo zo hali zaidjiri, mbe na mana amba wami, harimwa idossier yo mwana inu wami tsitso ingia, tsitso ilagua, mana lera yahidjiri, wami ndo mtru hana narongoa amba, ntsaha, i sirikali ifanye za enquête, na ika ntrongo ni bwedjiri ntrongo amba kasa lazima no mwandani, mtru ikamba a complice, au mtru ikamba coupable harumwa hadisini, ahukumulwa. Omtsirongowa, i video ya vavo isenda, hata déjà ina harumwa 15 000 personnes, ikamba odo wayona. Tsirongowa. Tsirongowa amba kakula mtru ikao amba leo, waye, harumwa affaire ni, waye, haingia, awe ayi complicité, ala kuli hali lazima ne sirikali irenge dhwamana zayo. Bila wami tsoka radhi, neke sirikali idaza harumwa affaire ni. Wami mana wa mwanya utoni, wami kayandjivia namna ya hidjiri. Hazi namna zontsi kayandjivia. Na wantru ikao amba ndo wafanya complicité, hata bwenu la Javani, tsadjiviwa wami. J'ai pas aimé façon yo. Mana djeli kamba nde wami toni nla govani, na para mtru mari leule, andzisa wamba omsho mtru fulani, na tsoma mtsimshi. Ovo nsirila gwana biarifi, Fadeli. Ikamba nde atuhumulwa harumwa introngo ini. Na ika wami na raconter mtru réseaux sociaux, anambia amba omsho mtru fulani, na tsoma mtatsimshi. Na kana ntrongo, atodji démerder waye, ta afanye recherche za ta mzungu, ode mme wahe. Ridjambia na wasi makomori wadja ukara hilola, amba tsi kakula mtru vahanu, tsi ndilazo mtru anda lole. Mana djeli kamba ile ka mkomorien, ile ka mkomorien, amba ile nyasila yatru, stobia de rudezile katsu la wa d'abord waye, ananda shitaki mtru mme wahe. Kukina nsobesha mtru mme wahe, amuarnaque, amfanya toko toko yontsi, djeli ikamba ula ka mkomorien, toko tobia zile ka, mana hatru hunu Komori, wasina imani. Ovo wana tsai kwa maderlo mwendzere ndrasome, na rangale fetu wantru ndro walola, wana kaile djambia, mtru kasikamba wala soma mbole mtru mama na nyele, awe mzuri, ama lazima mtru andadji tsi harumwa kabila tsi yahe. Mtru andadji tsi harumwa kabila tsi yahe, mana wantru marde wale, wao kawari hutowa roho bila wao, na ka mtru baba, na ka mtru mama. Aika mtru baba, we mwa mtru mshe wahe. Aika mtru mama rimalidza. Vavo lazima wasi washa wana kama derlo mwendze, rangalie, vahanu rikamba rende rahidzi ngawa zatru. Mana zitwabia zile kazidjiri Komoro. Hatru unu mtru mshe na mtru mme, na walawane, na wafanye no nyongwe, na wafanye no tsovu adabu, be wahe undru mushtaki tu mtru mme wahe justice. Ne yo, hahija tso djambia, atso kala adabu sile wana wani, besha umoja, esoronge wana wani. Atso mba eba nangalia wana wani, natsi mwangalia mtru mme wangu, unu mtru adenshi maha na maha, halada na furaha, besha nifanya ntrini, unu mtru enda zona mushtaki. Mtru mshe mkomorieni, katso fanya twabia marde, katso fanya ntrongo yi. Aslan abadan. Avo lo wa mtsare masama, bila tsisi harumwa introngo yi. Bila tsitso ingia. Mana tsisi djo mwando bila mwiso. Na ntrongo mtru keshi mwando bila mwiso ye mtru ke ingia. Be wami ntrongo yangu, objectif yangu na Javani leo. Tsisi défendre mtru amba vale kadha wa kadha. Be de zi insulte, de hulihidza ini. Amba ini nafasuri ntrini leo wakati tsoko amba leo. Udjo umsiki SGG, au udjo umsiki muhu wa idaula, au mtru mshe wahe. Usimrumia harumwa affaire ini. Ikamba wantru wani. Karisi djuwa amba, eba kwelu, tsi kwelu, wa harumwa affaire ini. Besha wa vavo, wa una haki, au una djirma, ya hukamba unosika wantru mardo wanu wafedhehi. Kusidjuwa mwando bila mwiso. Leo wakati tsuko amba lo sirendwa zinayi, uno urongo amba lo sirendwa nayi. Anda kuli hali zo kazirendwa. Vavo narike vani ridailie ntsi rangalie zo kasenda. Wasi rika vani leo na ma jeunes défenseurs wa Ngazidja waka vani. Renyesa zo zilio kamba de muhu wa idaula azifanya. Wayu na mwime vao mwenyesa zo kasizifanya. Ini heli ntsi ikao. Be tsi ntsi, tsi uka vani na uhangana, na utsovona adabu na ungena zibani na nguoni, na umenya sharafa sha ntsi. Itsi haki. Nour El Fath ule astahiki avulwe mastaha pia ya dunia ndani. Haika mwiya, haika mwema, be ude Mwezi Mungu haritsahulia ukamwe. Azali haika mwema, haika mwiyi, ude Mwezi Mungu haritsahulia ukamwe. Tsofanya jeje, no Mwezi Mungu ndarivao ukamwe. Mwezi Mungu ndarivao. Vavo kati kitsoka Mwezi Mungu ndarivao, lazima ristahi, wantru mardo wani, ristahi sharafa sha ntsi. Mana leo laka wantru wani rozi karisopa magozi. Vavo risimenya sharafa sha ntsi. Vo, narende mpole mpole. Onyo wananyatru kama de maricha ma opposants. Narende mpole mpole. Be wenda mbio. Itsi nzuzuri. Avo leo, harumwa affaire ini. Musike bamvu za wantru wanda wangia SGG. Ikamba taka wasidjuwa hali yahe ya Mwamtso na endrao. Subutu mwambia namba Mwamtso le ika Ndzuwani, vani sifikira amba labda ika Ngazidja, SGG. We ika Ngazidja, we ika na nafasi rene ika Ndzuwani vani. Niswamba ndi ukweli. Nour El Fath we ika Ngazidja, we ika na nafasi na uvumuzi rana ija Ndzuwani vani. Mwamtso le ija Ndzuwani vani. SGG le ija Ndzuwani vani. Weka para nafasi itsoko yentsi, samna mba ta dzitso lini, lo parana na lini, ha ukamba wanadamu kula mtru alo na haja zahe. Atsashi na Nuril Fatihu, weka bimbidza mtru nda na halala. Baisha unono midzi. Wavile, zuzi pvanu kapvani. Zuzi pvanu kapvani, wantru kuna ife mastaajabu. Kabisa, kabisa. Aho mulala. Aho mulala. Tani hima asubuhi tsende pvanu alalao. Natsi para mba mwanadamu wahima mrondro pvanu ta para huwa mwasi mtsa. Yo 6 heures du matin. Wambitsisha mantru walo wadja rangu 5 heures. Au 4 heures du matin, walo hôtel pvale mlongo, walo réception. Amba wasi mtsaha Nuril Fatihu. Nuril Fatihu kasha hasira, bila ka warongodza nayi, bila ka wamba mba, zimne rantsi ni mwa djanjili, atatsa para na hima, be, asana, anda ho, akentsi, a recevoir pia wantru wao, ivo nde Nuril Fatihu. Tsi samina mba ta ile ra kwenda aéroport anda pashiye, amba kaenda anda para ma avion ila, ayi, wende mtru wa mwiso adja pvapvo. Hazi retard za wantru ikao amba, waka msingidza. Pvanu twabiya marde za shutshafu, za vumbulwa naye, harimwa isiwa sha Ndzuwani, zinu wesifanya nde havi. Nenda zo wasifanya nde pvanu lalao, hôtel lalao. Tobe marde zo wesifanya nde havi. Wantru ikao amba nde mwahima mlo Maore, mka mwahima mwamidziye mwana unu, twabiya za pewu, mwahimenya i personnalité yahe, mwahimenya na isharafa she ntsi. Mwana marde unu, ntrongo marde zo wesifanya nde randzi. Ndele lina tsokirwa nda himiliwe 6 heures du matin, 5 heures du matin, pvanu lalao, na ganga la rongo yamba SGG, anda himiliwe. Msisho amba lala jeshi. Mantru no mikate na ngiya. Sha mburu na hesa na para mtru mama mbaba. Zili weka fanya. Nuril Fatihu kafanya twabiya urdezo. Waye, ahisha Ndzuwani pvanu hazi. Tsi samina mba besha djele tamshe wahe djela kumvinga pvanu. Labda, amba atsopara nafasi masadi sinaye uku. Ha, wanadamu ikao amba nde wampushe bwana u. Ika para nafasi. Ile owe, hadja ambilwa, arongolewa, werenga wanatsa, wefa djau, wedja ivolwa djau, wevolwa djau, wantru, zini havi, zini havi, zini lera ntrini. Basi, nisumwambia namba wantru kama nde mlio harimwa ze réseaux, mwika mwahimenya Nuril Fatihu. Mwahimfanya shindru kashina mana. Eshelea, ule mwanadamu, leo watsosubira rwazi, leo watsosubira rwazi, bo wakati tsoka wamba leo, shundruha, gahamu, usiki. Utsotrilwa zi video zile pia, wakozorongwa. Utsotrilwa zo mana zile pia, so, zinu zoka enregistré. Zoka enregistré. Trilwa zo pia, untsi nde wawe, ukorongwa kadha kadha, o shahidi fwa kana untsi. Apvo, yude afiri na kosha nje na ipvani nje nirongowe amba, apvo, apvo, narishe pvani, risho rirongowe ze kiri na zo kasikiri. Raha na husha pvanu ntwe pula na shewo pula na magozi. Omishe niho dzao. Mtrume rideo abega amba, madamu ambari, ule maho. Ukusina mbole maho la tshina hudze. Utsokiri ho ulio. Maho suku airwa hunu ambilwa amba mwanaho asifanya menace ndziro. Wairiwa tu, wauko kashanga roho. Katambishilwa, airiwa afahamishiwa. Ele wakati kutsokia ba ukiamba maho wantru wasi mtsovu adabu hunu na umfedhehi réseau, wao ndo katsokela radhi. Ivo lo de mkalisho Nurel Fati radhi na Lukman. Subutu numwambie namba harimwa zaffaire zini. Wami tsitsongia, mana hata waye Lukman waye taka stanti juvani. Lukman wa anihiri hali anamba mba asifa msafara mwendze, tsishi. Tahuregea mkini karegea vani. Kastar mwentsini Lukman. Lukman kastar ntsini, namransanye fete, be Lukman taka star mwentsini. Donc, zo, be, en grosso modo, wami tsisingia harimwa zo, tsisingia harimwa yufa ya Akbaru, tsisingia ntrongo tsuko yontsi, nidjuwa na tsiji, mana ntrongo mtru kaiji, mtru kaingia na wamwengia, amba utsawi, udjifanye mzuzi tale na uyo, yo, jo, uti harimwa problème. Enge vavo, iyo, wami tsisingia harimwa pande, mana tsisijua zangu, ntrongo zajiri vavo. Zite mwanyaji pia na zo wadi wami tsisijua zangu. Be, tsirongowa tu, wami harimwa nafsi yangu amba, kaza hidjiri fete, bila wantru wa kofanya i complicité iyo, hata bwenu laje vanu tu, tsi ndjema, mana wasi rika umwendzere kade Bushini kade Momo, wasi karengwa fete, harimwa zintsi za nyawo. He, wasi karengwa fete. Na wasi ntsi irongowa tu namba, na rangalia wasi makomori ra molo la rujue djani birendrao. Mana mtru mshe komorieni, weka mrumilia mtru mme wahe. Na mkena umba nta be, zo kazana taza parara mwa stadi ya ukamba nsana hushitaki. But neka, yo ntrongo ya mahari. Amba nsana hushitaki ulive mahari yangu. Be hukamba, wala tena shivanina, hukamba na menace de mort zo, kazika hatru mwa isiwa shatru Komori. Ena rangalie fetu wasi wantru baba namna renda kwezi. Hata upara vavo. Ile ntrongo rakodja naye pvanu djo rilaguwe. Ha mastaha. Rambie. Wantru ikao amba wo wa vavo harimwa isiwa sha Maore. Na wale wo mwendze. Na wale amba mtru wona uru wantru baba na pvale wantru mama, wahiya mahele. Rwambiya amba hudailiya ntsi, au huka opposant, yetsi ya hukamba uteze madamu wa muhu wa idaula sheri. Kayina tana maana. Ikena maana. Inge vavo utopara vavo, na heka ukiya, pvanu uliyo nde wadjana ka kwakiya, utsodjuwa ucontinuer. Tsaparo laguwa na djadresa na wawe, be ya makalifu ikamba nde wayarongowa zuzi, ikamba natulwa video za para 10. Mana wa mtsi, hamna yona mtru marolo mtatsi menye wakati masimangaliya. Be video zatulwa 10, tsinongwa labda ini na maana. Tsibuwa tsingala, tsivulishiya, tsipara makalima mayi. Ikamba bwana ula mndru milioni uro lifati una mmahi. Kalima mayi kasi ya utosha. Bwana wo amndru milioni uro lifati una mmahi. Tsi haki. Harimwa affaire ini. Ikamba ta mmahi kasi jua. Asla shahidi amba mtru wo we aka Ndzuwani pvanu, Nuru Lifati wako dja imrenga Ndzuwani pvanu. Asla shahidi amba mwe Egyptien waka pvanu, Nuru Lifati hudja Ndzuwani pvanu. Ako dja imrenga Bweni pvanu. Tsi haki, tungu marlezo. Témoignage za humenya, ye CGG, ya humenya sharafa sha ntsi. Ikamba mwana wo nsirudu ni irongo era samba mwana wahe ika pvani, weka para nafasi. Mana wo tsi mwana tsi kiburi wo. Wo tsi mwana amba wa impara, hamba tso hadisi na wahe, atso mamba, atso hurenga. Omumona, omimvwere ha mwa mtsau swafi. Nuru Lifati wesha pvani, omimvwere hamba. Deni ndatso kiri wa recevoir wanadamu, shuhi na djana, ala, en même temps, ahime na alfajiri, adja himiliwe tsena pvanu lala. Bila weka nerve ha, bila weka djahasira. Sourire zahe toujours. Kakula mtru amwambiya ntrongo wejo na ntrongo amwambiyayo. Amsoulage. Naye hangaliya namna atsofanya uta ashinde au koye maudhuri ya wantru ikamba ndo wamshiliya na zidoléances za. U mwanadamu. U mwanadamu. Yusru diri mwambiya namba wami zuzi, mkatakula ati mvwereha. Mara lera na enda mansi, nsira na mjue yamba ahimiya au kahima. Nendo para na damu mba, wangulidza na pvanu na hoho. Hari bwana wantru wasirongo bari weda dzana wantru washe pvapvo. Wantru washe pvi. Ola djuwa lera ntrini, oja lera ntrini, pvapvo ola lera ntrini. Na hatru hunu mwana Mndzuwani, mwana hiri mu Mndzuwani. Ntrongo za hita wito reo kuwe ika dépassé hao, amba karegeya dagoni. Na keta be wito eri kutsuja para mwana hiri muhunu Ndzuwani pvani, amba a dépassé ye 11 heures ya uku asenda mbeli. Na zilera zo kamba Nuru Lifati asi recevoir délégation. Zilera zo kamba asi recevoir délégation. Tau para pvapvo nisifikira marelewana, asantu marahaba, wantru ikamba le mwadunga, wantru ikamba le mwa partage zi live, wantru ikamba le raka pvwadzima nanyu habari za Komori, marahaba nyengi, shukran, tau para pvapvo, marahaba, tso para na tsena pvanu wakati wangina. Ka mtru arangudzo kara moja akiya, de wajao kaka akiya, zi conséquences wezona hu mbeli warendao. Asantu, marahaba.